Lle ma' nhw? Ti isie un? Na. Lle ma' nhw? Ma' ni... Iawn i ni gael hip yn y gard, yndi? Ydi hyn? Dwi'n siŵr bod gen ti syniad go lew, Barry. Nag oes. Fyswn i'm yn gofyn. Gnewch fel liciwch chi, sgyn i'n byd i gyddio. Oedd y pwynt i, bob dim yn iawn. Fydd o'n iawn? Dim fi roth ein o fanna. Wir! Lwcus bod gen ti'n byd i gyddio, de. Nes ti'n joban dawn un o. Ar ôl bob dim nes di, Dad, a'i dy fam dy hun ma' hyn. Yr holl dwyll, yr holl glwydda. Chi di byth weld dy fabi, Barry. Hwn sgin i. Na, Tom. Dwi wedi gweld drwydda chdi yn union fath anodd Carys. Lle bynnag mai. Barry Hardy, sy'n rhaid chi ddeud yn byd, ond gall mynd i'ch ymddiffyniad os na fyddwch chi'n sôn wrth gael eich holi am rhywbeth fyddwch chi'n dibynnu arno'n llys. Gall unrhyw beth ydych chi'n deud gael ei gymryd fel tystiolaeth.